अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, itará Islami Mahazor kessú saman ókkol dóijje dé, iín odda, ziín ARSA r uore elzam lagadde iín odda, Hoinyasuri mare Rohingya ókkolore bola zuri dómki di vidiyo ókkol loibolla kucíc goredde iín odda, ziín niki Bangladecór kemp asé, iín or mare Rohingya ókkolore din bodin kidnap gorí lizai mari féler, ar kessú zohóm ói eri de thiañ loi, ar kessú rastar mare eksiden ói moredde iínor babote hoiyúm. Ar Pakistanor mare ehón becabeci zoror zoriya manúic ókkol nuksan ódde iínor babote yó hoiyúm buli acá gorí. Ehá ziín Mog bagi asé, itará Mongdu thounore kobza gorónor baade lótiyóre tará Rohingya koumor uore zulum goríbolla dhoilla bodhoilla rasta ókkol neyalar fúañti fúañti endilla Rohingyar átiyar dóijje dé faáñti ókkol hoggúa asé, zendilla Islami Mahaz, RSO, baade ar zibá niki ARA baade ARSA iín asé dé, itaráre elzam lagai Rohingya koumor uore zulum goríbolla Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorér. Ar Mogor hóbor ziín niki Niranjana News asé, ibár mare 19 tarikká lekédde Mongdur uttore ziín niki Nyaimma asé, zaga ókkol asé, iín or mare endilla security, safety r babote endilla kinglek goredde Mog bagir zimmadar ókkole. Mog bagiye ARSA r kessú zimmadar ókkol dóijje dé híin odda saman ókkol ar noiya nam diyóre lorasora goredde ar IM hoóde itarár diyan gáñthir yó kobza goijjé, en hoiyóre Mogor hóbor mutabek zana giyé. Ar híin óilde 17 tarík August 2025 or din raitta Mog bagi ziín asé, itará kinglek goredde éçe ARSA r duwa membor Bangladecór héçagottún sur gorí góledde iínore dekíyore Mog bagir torfóttun lorai tuwai táiyore dóribolla endilla kucíc goredde héçe. Ziín ARSA r membor ókkol asé, itará fiçór ziín niki bek asé, iínore mela mariyóre dáiye goi buli hoiyóre yó tarár torfóttun hoór baade e mamela iín August macór 17 tarikká raitor 8 baze Mongdur uttore ziyán Cuempio zu ziyán niki rasta zaga asé, Cuempo Piuzu fara, yiánor mare endilla Fosindagottún mamela iín óiye. Ar héçe ziín niki UNICEF or tazzik asé dé héndilla duwa bek ar kessú átiyaror saman ókkol loiyóre Mog bagiye kobza gorí faijje, en hoiyóre óiye. Baade arek bar ekkán mamela Mongdur mare ziín Mog bagi ókkol asé, itará lungcuiye dedde héçe endilla noiya nam loiyóre lorasora goredde RIM, Rohingya Islamic Mahaz hoóde itarár kessú gáñthi ókkolor hóbor ókkol foónor zoriya diyan foijjonto gáñthir mare átiyaror saman ókkol ar endilla lorair mare estemal goredde cisbis ókkol kobza gorí faijje buli hoiyóre yó hoiyé. Ar mamela yián óilde 17 tarík August binna fozorottót Mog bagi ziín asé, itará Mongdu thounor ziyán niki Bodoli fara, Furan fara ziyán niki asé, yiánor fuddágottún mura mari endilla tará dolo óiyore táikke dé iínore hótom goríbolla buliyore binna 9 baze RIM or ziín niki Islami Mahazor ancto zon foijjonto membor ziíne niki toitta gáñthi banaiyóre táikke dé itaráre dikké, baade hítarare endilla hótom goredde thaimot mari foóila saatot gáñthi ekkán ziyán niki kobza gorí félaiye, baade arekbar arekká fissá kummikká zaiyóre 500 mitar foijjonto dure endilla RIM or háñt zon foijjonto memboror ekkán gáñthi faa giyé, en hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde yiánoré dahá zar, ehá, ziín niki gáñthi ókkol kobza goijjé, iín átiyaror saman híin óilde yunifom sair zura, baade fiçór bek fañssúa, baade átor fistol ziín niki asé iín uggúa, baade tinnúa gulir dana, baade átor bom uggúa, baade mainor endilla kilif uggúa, baade betri 9 bui ziín niki asé endilla sairgúa, baade wayar 2 mitir, baade dijital mobail tinnúa, baade SG bom ziín niki asé, iínoré foggor de endilla cis tinnúa, baade soil 5 gelen, baade endilla deci sóuwa, baade ziín niki jifón endilla átor tifor mobail uggúa, baade bek uggúa faiyé buli hoiyóre Mogor torfóttun hoódde yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, itará ARSA r uore tuli dibolla, ARSA r membor ókkol dóijje endilla hoiyóre tarár torfóttun elan goríbolla kucíc goillé yó, ammotto ére yunifom or mazé RIM leká de hísabe endilla arekbar midiya ókkole hóngoriyóre leikké de yiánoré yó dahá giyé. Ehá Mongdur uttore hár uggúa ziín niki Ruáingga koumoré zulúm goijjé de asé, itarár loiyóre mukabela goríbolla becá-becí Ruáinggar átiyar dóijje de faáthi ókkol Arkanor mazé góliyóre zaga gorí endilla Mog bagir loi mukabela goríbolla toiyari ókkol gorér. Ar ARSA r muúntu bóille din bodin Mog bagi ókkol becá-becí moillé yó tará iínoré ulda gorí pablik ókkol marer, ar pablikore mar de yíanolla Mog bagiye tarár gujjali idda hótom goríbolla toiyari gorér, operecon ókkol becá-becí solaibó endilla hoór. Kintu ziín niki ARSA r báiyain ókkol asé, itará hoódde honó hálotor mazé Arkanor zomin eri diyóre nozaiyum, zetodin foijjonto Ruáingga koumor hók ar zulúmor bodola loi nofarí, etodin foijjonto añára mokoror goríyoré sabet kodom tákiyum buli hoi, endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá za. Ehá, ziín niki héndilla Bangladecór kemor mazé hás goríyoré Ruáingga ókkol asé, itará yó becá-becí dhoror zindigit ar lorasora goitté idda muckilati hálot ói zargói. Ar ziyán niki Bútidongor Hoiyasúri Théngcáu Kemfara asé de yíanor mazé Mog bagiye goto hailla Ruáinggar farailla ziín basi asé, itarár loiyóre dolo óiye, dolo óiyoré endilla Mog bagiye maijjé de noó buli hoiyóre vidiyo goráibolla ar iínoré intarviu hísabe Mogor midiyattún tulíbolla buliyóre bolazuri saf ókkol der ar Mog bagiye boóut dhilla lalsi ókkol taráre der hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ar endilla goto hailla tará mocora goríbolla Mog bagir membor becá-becí aiccé, aiyédde hailla aijja hás goríyoré ódode zaibó, taráre zaibó de éçe fúañti fúañti Mogor midiya ókkol lizaiyóre ziín niki héndilla Hoiyasúrir mazé maijjé, iín Moge maijjé de noó, militariye maijjé de héndilla hoibolla adda, baade híin Moge maijjé de noó, yián inkar goríbolla buliyóre Mog bagir ziín niki midiya ókkol asé, itaráre lizaiyóre duniyar muúntu zahér goríbolla buliyóre Mogor torfottún kucíc gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Mogor ziín niki hotá hoibar ejazot asé de, Kaintuka hoóde itar torfóttun hoóilde, hoóila híin Moge maijjé de ziín militari lac ókkol iín, iín Ruáingar noó, eén hoiyóre endilla hoóil. Kintu ehón híin Moge maijjé de noó, militarir uore tulí dibolla buliyóre Mogor torfóttun endilla entezam ókkol gorér hoódde yíanoré yó endilla Bútidongottún kessú Ruáinga ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ehá, ziín niki Mog bagi asé, itará militari bazai dibolla kucíc gorér, militariye Mog bagir uore tulí dibolla hoór, iínoré tará biyóm beng goríyoré ezzonor baze ezzone di Ruáingga ókkolóre dinimikkattú dómki ókkol di maa bolainóre endilla hóraf goríbolla kucíc gorér. Ar Mogor torfóttun ziín néki midiya ókkolódda zaiyóre sáik gorí faribóu en hoódde hísafe, ín midiya honnín óibo, ziín Indiyar midiya indipendent hoiyóre, News India asé de, itaráre loi zaibóu, yáto Mogor midiya ókkol loi zaiyóre híinoré duniyar muúntu sóiyi sábut goríbolla buliyóre Mog bagiye no, militariye goijjé dé eén hoibolla buliyóre Mog bagir torfóttun entezamó gorédde yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá, ziín néki Mog bagi asé, itarár zulúmor zoriya ehón ziín néki Ruáingga Bangladecót 1,70,000 foijjonto hañsé hañsé faraiyé goi, aró becá beci endilla naf doriyar dhiya ókkolor máre ar endilla bordaror hañsar máre ózi asé diyó becá beci asé. Ehá, ziín Bangladecór sára loiyé itarár yó éçe bútore daháit ókkol becá beci Ruáingga ókkol baade endilla Bangladecí daháit ókkol mili zuliyóre Ruáingga ókkolóre kidnap goríyoré kessúttun thiañ foicá becá beci magonor zoriya di no faillé taráre kotól gorí féle, ar kessúttun loi faillé baijja dóijja adá forainna gorí eri de, ar kessúre endilla loi zaiyóre añzai féle. Yíanottún ziín néki Ruáinggar refugee camp asé, yíanor máre endilla uggúa Ruáinggare zibá néki content creator, endilla video ókkol social media máre tulé de, endilla uggúa Ruáingga bái, zibáye hás goríyoré endilla íbaroré hámla goijjíl dé hísafe social media máre video ókkol tuillé, iínor bodola loibolla buliyóre íbaré arekbar ehón kidnap goríyoré bafmattún becá beci thiañ ókkol magedde héndilla video uggúa, ar híbaré maradóra gorédde héndilla video uggúa social media máre héndilla uçédde daházar. Ehá, endilla kidnap goríyoré mari féle, dóri loi zargói, baijja adá forainna gorí féledde, iínor hélaf security hone dibou, zimmadari hone loibou, iínor ekkán kemor máre sual aiyér, ar iínoré hone rukí faribóu? Ar zentará néki kemor máre safety security lla zimmadari loiyé, itará yó honó ekkán insáf nogoríyoré nizam mari táikke híin honó añárár decíttano Ruáingga Bangladecí ókkol noó de hísafe iínoré dur intention no der buli hoiyóre becadiya Ruáingga ókkole hoódde yíanolla buliyóre maa bolainóre hefazot goríbolla, Ruáingga koumor security dibolla buliyóre iín becá beci bafonnán zoruri. Ar ehón emergency time or máre hás goríyoré gura fuain ókkol, beçiyain ókkol, maiyafuain ókkol, baade endilla murubbi ókkol, ustad ókkol, mastor ókkol, activist ókkol asé de itaráre honikka hefazot gorí no fare de yíanolla buliyóre kemor máre asé de Ruáinggar nojuwan ókkolottún iínor hélaf sóiyi step lonnán becá beci zoruri ói giyé de yíanor yó daházar. Ar héndilla Bangladecór torfóttun híinoré safety security di no fare de óite gile international force aniyóre safety security donnán becá beci zoruri buli hoi Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó daházar. Ar héndilla goto hailla ódode Koksbazaror dake Teknafor rastar máre ekkán garíye mari donor zoriya, ziyán néki Ruáinggar kemp 24 asé, yíanottún Nosima buli hoiyóre uggúa maiyafuaré mari donor zoriya théng thun sáf goríyoré norom ói giyé goi, ar maiyafua íba becá beci norom ói giyé goi. Ar híbaré ehón fulicor torfóttun ziyán néki Koksbazaror sodor hospital asé, yíanor fañs talar máre toitta bótti goijjé, ar híbar femilir honó ata fata nai de yíanolla buliyóre video uwá social media máre tulí diyóre, hás goríyoré híbar femiliré inform goríbolla buliyóre dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Iín óilde Ruáinggar hóbor. Ehá ziyán néki Pakistan asé, yíanor máre becá beci zor ókkol donor zoriya manúic ókkol becá beci morer, ar héndilla gór sára bari sára ói giyé goi de itarár hañsé ziín hána finar modot ókkolor operation asé, iínoré Pakistanor militarir torfóttun cúru goijjé buli hoiyóre yó hoódde daházar. Ziín néki Pakistanor ISPR zibá néki inter service asé, militarir media, itarár torfóttun hás goríyoré hoódde, ziín néki rescue committee asé, itará endilla basa loibar, manúic ókkol basa loibar operation ore cúru gorí felaiyé, ar itará 6,903 zon foijjonto maincóre hefazot goijjé, ar endilla modot ókkol goijjé, ar medical support, ar Nowan foijjonto kemp ziín niki Khyber Pakhtunkhwa asé, iínor mari raikké buli hoiyóre yó hoiyé. Híinor mari modot gorónot Pakistanor military ancthuwa foijjonto armyr unitor torfottún relief ham ókkol asé de iínoré modot gorér, ar duwa foijjonto battalione operation banner ziba niki asé, ibáre gorér, ar ziín niki armyr plane ókkol, helicopter ókkol asé, iín yó basai loonor mari, ar machine ókkol supply gorónor mari lagi asé buli hoiyóre yó hoiyé. Aró endilla mediar torfottún hás goríyóre hoódde Prime Ministeror endilla directive mutabek ziín niki relief activity ókkol asé, iínoré aró barái diyé zaga híinor mari. Ar ziín niki Pakistani army da federal baade ziín niki provisional government coordinate asé, ítara beggín mili zuliyóre ham gorér. Ar ehón mili zuli ham goillé yó 25,000 foijjonto manúic górottún lariyóre safe zagar mari lizaiyóre era foijjé. Ar dórodda boiyaror zoriya, beca beci faní ónor zoriya 670 zon foijjonto manúic mori giyé goi. Ar 1,000-or uore foijjonto zóror zoriya zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar beca beci endilla báci giyé goi, landslide ziín niki hainda ókkol báñgonor zoriya beca beci zohóm óiye aijjó. Ar héndilla ehón 700-or uore manúic añzi giyé goi de, ziínoré ehón tuwat asé buli hoiyóre militaryr torfottún elan goijjé. Ar ziín niki hána finar modot ókkol supply gorér, héçe bútore hána fina, dabai ocúd, baade iínoré ziín niki Prime Ministeror fund asé, iínor torfottún fañssán districtor mari hás goríyóre modot gorér. Ar August macor cúru lótiyóre 17,25,000 foijjonto manúic ókkol basaiyóre alok safety zagar mari rakí ítararé dabai ocúd gorér buli hoiyóre endilla Pakistanor militaryr mediar torfottún hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.